Íslendingar kynntust fyrst skipavélum undir lok liðinnar aldar þegar að vélvæðing í sjávarútvegi hófst með vélbátabyltingunni sem flutti með sér gjörbreytta útgerðarhætti. Skipin stækkuðu og afköstin margfölduðust. Með vélvæðingunni var hornsteinn lagður að velferðarríki okkar. Ekki dugði það eitt að setja vélar í skipin, það þurfti líka sérmenntaða menn til að stjórna þeim og halda þeim við. Vélstjóranám hófst hér á landi við Stýrimannaskóla 1911 en Vélstjóraskóli Íslands var stofnaður 1915. Í landinu kom til starfa ný starfstétt tæknimenntaðra manna, vélstjórarnir, sem sáum viðhald og stjórnun þeirra undratækja sem knúðu skipin áfram án segla eða ára. Fyrstu vélarnar sem settar voru í skipin voru æði frumstæðar en þróunin var ör. Á örfáum árum kom til ný tækni. Fram á sjónarsviði kom dísilvélin sem krafði hina ungu starfstétt vélstjóra nýja þekkingu og breytt vinnubrögð sem þeir urðu að tileinka sér á örskömmum tíma. Skip eru dýr atvinnutæki. Á bakvið hvert sjómann er mikil fjárfesting. Vélstjórar bera ábyrgða um 80% af öllum skoðunarskyldum búnaði hvers skips og andvirði tíunda hvers fisk sem um borð kemur fer til þess að greiða fyrir viðhald á skipinu og tækjum þess. Störf vélstjóranna skipta því afar miklu máli eru raunar forsenda áfallalaus rekstrar og lágmars viðhaldskostnaðar skipsins. Með sífellt stærri og tæknivæddari skipum hefur öryggi sjómanna aukist til muna. Þrátt fyrir það eru í vinnuumhverfi vélstjóra margvíslegar hættur sem þarf að varast. Vélstjóra nota við störf sín fjölmörg efnasambönd svo sem hreinsi og leysiefni sem eru skaðleg heilsumanna sé ekki fyllsta aðgát við þau. Vélarúmið er hávært og í andrúmsloftinu geta verið eitruð efnasambönd því getur bæði hávað á loftmengun farið yfir sett mörg á vinnustað vélstjóra. Allt og margir eldri vélstjórar eru varanlega heyrnarskertir. Tímabundin dvöl í miklum hávaðaveldur skertir heil fyrst á eftir, en langtímadvöl í hávaða yfir settum mörkum án heyrnarverndar veldur oftast ólæknanlegum heyrnarskaða. Átta klukkustunda dvöl í hávaða yfir 85 decibelum hefur í för með sér varanlega heyrnarskerðingu. Eina þekkta vörnin gegn heyrnarskerðingu er að nota heyrnarhlífar. Hafið því heyrnarhlífar ávallt tiltækar og farið aldrei niður í vélarrúm þegar vélar eru í gangi án þeirra. Óæskilegur hávaði getur stafað af smávægilegri bilun sem auðvelt er að gera við. Oft er hægt að einangra vélarhluta sem valda miklum hávaða eins og eldsneytisdælur og blásarar. Heyrnin er eitt mikilvægasta skilningarvit mannsins. Varanleg skert heyrn er föllun sem í daglegu lífi dregur úr möguleikum til starfs og leikja. Fylgist því vel með heyrn ykkar og látið mæla hana strax ef ber á heyrnartruflun eða heyrnardeyfð. Mörg alvarleg slys hafa orðið borð í skipum og hafi úti. Á vinnustað vélstjóra leynast margar hættur. Óvarðir öxlar, kasthjól, reimar og keðjur geta hæglega gripið í flaksandi fatnað eins og fránhefta sloppa, trefla og fleira. Vélstjórar verið því aldrei í víðum eða fránheftum fötum við störf ykkar og nálgist ekki hreyfanlega óvarða vélarhluti í gangi. Ef hlífar hreyfanlega vélarhluti eru fjarlægðar vegna viðgerða, setji þær þá aftur á áður en settir í gangi.
Með aukinni menntun og fullkomlari búnaði hefur dregið úr slysum af völdum rafmagns borð í skipum. Trassið aldrei að endurnýja bilaðar einingar í rafkerfum, svo sem rofa, mæla og raf- og vélræna skynjara. Aðaltaflan, greinitöflur og annar tengdur rafbúnaður á að vera hreinn og varinn fyrir raka og óhreinindum. Þegar gert er við bilanir í rafkerfinu eða við biluð raftæki, rjúfi þá ætið ströym, jafnvel þegar gert er við smávægilegar bilanir. Bindið aldrei upp álagstýrðar rofa og notið aðeins öryggi af tilskilinni stærð. Mælið reglulega ástand rafbúnaðarins og lagfærið eða endurnýið bilaðar einingar. Í slæmum veðrum á rúmsjó eru störf í vélarrúmi erfið. Nauðsynlegt er því að tröppur og handrið sé í góðu lagi. Öll þrep eiga að vera heil og handrið föst. Gætið fyllsta þrifnaðar í vélarrúmi. Þurrkið burt olíur og önnur óhreinindi sem valda hálku. Eitt af störfum vélstjóra er að sjáum að eldvarnar og slökkvibúnaður borð sé í lagi. Sérstakir reyk og hitaskynjarar sjáum að aðvara ef eldur kviknar og í sumum tilfellum ræsa þeir einnig sjálfvirk slökkvikerfi. Líf áhafnar getur því oltið af að þeir séu í lagi. Vélstjórar fylgist því reglulega með skynjurum og reynið á. Borð í skipum er fleiri en ein tegund slökkvitækja en hverri tegund er valinn staður miðað við hvers konar eldsmatur er í viðkomandi rými. Aðgæti því vel að hvert slökkvitæki sé á réttum stað heilt og óskaddað með órofið innsigli. Hafið ávallt hjálma þar sem hægt er á höfuðáverkum og öryggislínur þar sem þeirra er þörf. Beint loft er manninum nauðsynlegt. Andrúmsloft mengað af gasi díselvéla, freon frá kælivélum og olíugufum er hættur að heilsumanna jafnvel í litlum mæli. Reykið aldrei í freonmenguðu lofti við það geta myndast lífshættuleg efnasambönd. Vélarúm þurfa því að vera vel loftræst og leiðslur sem flytja hættuleg efni vel þéttar. Ef tíðir höfuverkir og ógleður hjá starfsfólki vélarúmi getur ástæðan verið sú að loftmengun sé að ræða. Fari loftmengun yfir ákveðin mörk er hún lífshættuleg. Látið því mæla ástand andrúmsloftsins í vélarrúmi komið fram vísbendingum að það sé mengað. Í eldri skipum eru afgasgreinar oft einangraðar með asbesti. Það er hættulegt að anda að sér asbestögnum, notið því grímu þegar runnið er við asbest, en öruggast er að fjarlægja asbest einangranir. Vélstjórar þurfa oft að rafsjóða borð. Hættulegur reykur myndast við rafsjóðu, sérstaklega ef soðið er í galvaniserða eða málaða málma. Hafi góða loftræstingu og notið síu andlitsgrímur við suðu og slípivinnu. En hætturna leynast víða. Reykurinn frá olíumettuðum vindlingi er hættulegur. Ef þið reykir, þvoguð ykkur þá með hendurnar áður. Vélstjórar eru í daglegum störfum sínum í náinni snertingu við ýmis efni, aðalega þó olíur og lífræn leysiefni. Þessi efni eru skaðleg fyrir húðina. Lífræn leysiefni leysa upp önnur efni, til dæmis fitu.
Hættulegt er að anda að sér leysiefnum. Þau geta safnast saman í líkamanum, til dæmis í miðtaugakerfinu. Hafið strax samband við lækni ef þið verði varir við útbrot. Notið hanska ef þess er nokkur kostur. Snertið aldrei lífræn leysiefni eða efni sem þið þekkið ekki án hanska. Blandið aldrei saman efnum sem innihalda sýrur og klór. Til að fjarlægja olíur, sót og önnur óhreinindi eru komin á markað OL5 efni sem leysast upp í náttúrunni. Þessi efni má blanda með vatni og þau gef ekki frá sér hættulega lofttegundir en ég valda skemmdum á yfirborði málma. Efnin sem eru til hreinsunar á útfellingum og rifi innihalda flest sýrur. Þau má einnig blanda með vatni. Þótt þessi efni séu hættuminni en þau sem voru fyrir á markaði þarf að gæta fyllsta öryggis. Notið ávallt hanska og hlífðargleraugu við notkun þeirra. Kynnið ykkur ævinlega innihald og notkunarreglur hinna ýmsu leysi og hreinsi efna sem þið notið við störf ykkar. Séu þið í vafa, leitið þá upplýsinga hjá næsta söluaðila. Við handþvott er oft notuð ofsterk hreinsiefni og í ofmiklu mæli. Notið eingöngu veikarsápur með náttúrulegum hreinsi og verndarefnum. Kynnið ykkur merkingar efna. Vélstjórar, hafið ætíð heilsu og umhverfismál í huga við störf ykkar.